Wadonje pau tuke kuma tim adhula ma KCB Orlando jotugo abich manyien magindiko e season manyeni. Jotugo Deri Kotanga oduogo e tim no masani ipuonjo gi Bernard Mwalala kuwuok e Police FC. Jagol Brian Olango bendo donjo e tim no kuwuok Mathare United. Jabath Papen Steven Etiang mane gocho ne Ulinzi Stars ka jabak Bernard Odhiambo wuok Bandari kod jabak machielo Herit Muingai mowuok Nairobi City Stars duto jorore gi KCB. Tugo margi mokwongo dhi bedo tarik 1 dwe manyien e kindgi kod FC Leopards e paw tuke ma Kasarani. Squad nadhani coach amejaribu to his best ku bring the best players wenye wako available. Kulingana na venye nimeona wase morali iko juu, nimepata new players, tumejel vizuri. It's like nimekuaga hapa na kuna time nilitoka but na feel at home, so camp iko sawa. Watu wako ready, hata game yetu ingekuwa hii weekend najua wase wangesukuma vile naweza tungepata ushindi. So mimi na believe wase wamekuja, tumewa-welcome poa, wako a good time na wako very ready kusaidia team kuachieve whatever tunataka hii season. Nitaambia mafans